Ntawm no yog cov neeg mob uas tuag tes tuag taw na, yog peb cov kwv tij Hmoob nyob sab Amelikas, lawv xav pom no los tuaj pom na. Mus tsis tau kev, li ntawd lawv thiaj li tau muab kwv zuj zus ib tog zuj zus xwb. Yog tias, tab sis mas cov neeg mob li no tus tuaj kho tas tus tuaj, peb yeej kho tau zoo coob kawg nkaus na. No yog ib co poj niam Nplog mob tuag tes tuag taw na, yog li ntawd. Tam sim no tus no mus tsis tau kev li lawm, hnub nyoog 70 xyoo, tab sis yeej mus tsis tau kev, sawv tsis tau vim nws leeg taub hau tawg. Tab sis mas tam sim no noj tshuaj tau ib ob hnub no nws hais tau lus zoo zoo lawm. Yog tus plaub dawb dawb no. Nws hais tau lus lawm, nws yeej hais tau lus qhov lawm, tab sis mas nws lub cev tsis tau muaj zog, tau yeem duab rau peb cov Hmoob saib. เป็นอะไรแม่ ยังบ่ได้เป็นเนาะ เป็นอัมพาตเลยบ่ อ๋อ บ่ต้องยานะ มาฮอดนี่เนาะ ต้องดีเด้อ มาต้องดี เพราะว่าอันบ่มียาตัวใดสู้ได้ตัวนี้ได้ มาต้องดี เพราะว่าลูกก็เฮ็ดเวียกอยู่นี่ เคยปัวคนที่เป็นอัมพาตหลายคนนะ เขาก็ดี ดี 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 แต่ว่าต้องใช้เวลาโดนหน่อยนึง เขาเจ้ามาบ่เปิด Tam sim no tus pog no tab tom yuav los, tab tom yuav, kuv tab tom yuav qhib lub qhov rooj tsheb no rau nws nkag hauv. Tam sim no nws tab tom yuav mus tsev na, no yog tus neeg mob tuag tes tuag taw mus tsis tau kev, tab sis mas tam sim no txawj mus kev tab sis tsis tau muaj zog txaus, nyuam qhuav noj tshuaj tau ib ob hnub no xwb. Nws hais lus tau khov kho lawm tab sis tseem tsis tau muaj zog txaus. Yog li ntawd tsuas hnub suav hmo zoo ib tug tas ib tug tuaj, ib tug tas ib tug tuaj li xwb. Nws sab tes muaj zog lawm, tej tes tej taub hau ib ce khov kho.